Halo, halo, kuń się obalo, światła, kamera, Counter-Strike Global Offensive. Witam was pięknie, witam panie, witam serdecznie panów. Ja jestem Jurek Killer. No, raczej wiadomo. No, CS. Dlaczego CS? Moi drodzy, wyszła nowa operacja wczoraj albo przedwczoraj, no to jest nieistotne w sumie. I tak stwierdziłem, nie grałem w CS-a z 20 lat co najmniej. I pomyślałem, że sobie coś pogadamy na ten temat, jak tutaj te wyglądają te nowe mapki, co wy na ten temat myślicie i tak dalej. No, ja tej operacji nie kupiłem jej, bo powiem szczerze, szkoda mi pieniędzy, ale to nie wyklucza mnie z tego, że mogę sobie na mapkach tej nowej operacji zagrać. Operacja się nazywa Wildfire. Nie wiem, jakie tam skrzynki dropią. Ktoś na pewno z was ma tą operację wykupioną. Także powiedzcie mi, co tam fajnego z tych skrzynek wypada, a ja tylko sobie troszkę pogadam na temat map. Teraz sobie zagramy na mapce Coast. Ja chyba nie grałem na tej mapce jeszcze, o ile mi się wydaje. W ogóle film jest w 60 klatkach nagrywany na sekundę. Powinno być to widać u was. Powinno być to widać, że działa to wszystko bella fantastycznie. Bo przeważnie filmy są nagrywane w 30, ale CS nie jest grą szczególnie wymagającą, także, że tak powiem, stać mnie ginąć. Stać mnie go nagrać w 60, także powiedzcie mi, jak wam się to widzi w tylu klatkach. Dla niektórych ludzi są tacy ludzie, którzy na przykład wolą 30. Ja nie zdążyłem przeładować, bo Twitchowiec. Bo 60 im się wydaje za płynne wręcz. Ja wam powiem, no, ja lubię 60 klatek, jeszcze trzeba mieć odpowiednią moc, prawda, odpowiednio mocny komputer i odpowiednio szybki internet, żeby sobie komfortowo... Jakim cudem on to zrobił? Nie grało się w CS-a, skill się stracił, żeby sobie komfortowo pooglądać w takiej jakości, ale myślę, że prezentuje się to ok. Co a propos CS-a, oczywiście jakby ktoś chciał sobie CS-a kupić, to on w tym momencie... już tam jest... Ojej! On już tam jest śmiesznie tani, można go kupić na G2A chyba za jakieś kilkanaście czy tam 20 zł. Także zapraszam na G2, moi drodzy. Zawsze link w opisie macie, jakby co. Z kodem Pieron 3% taniej. Także no. Nic nie gadać i no brać. Bo tam są naprawdę fajne oferty, szczególnie weekly sale na sobotę i niedzielę. A propos mapek, bardzo ładne. Teraz już mapa Coast to jest... Wszystkie gry już mam... Wszystkie mapy w tym momencie mam już, że tak powiem, zobaczone, bo jeszcze tego Coasta mi właśnie brakowało. I muszę powiedzieć, że te mapki są naprawdę świetne pod względem wizualnym. Są naprawdę bardzo ładne, kolorowe, atrakcyjne dla oka. Tylko, że... ze zaskoczenia. Ta atrakcyjność dla oka ma też swoje minusy. Jakie minusy, moi drodzy? Mianowicie, na tych mapkach jest bardzo dużo detali. Ja i tak mam tekstury na najniższe, efekty na najniższe, shadery na najniższe, żeby to nie rozpraszało. Tylko rozdziałkę wysoką i cienie. Bo po cieniach idzie poznać czasem, gdzie jest wróg. Boże, jak słabo. 4,8. Także, ale naprawdę tych detali tutaj, tego wszystkiego w otoczeniu jest tyle, że tak powiem, naćpane, natkane po prostu. Jakiś ciulstewek, jakieś baloniki, jakieś ciuliki, jakieś pierdolniki, jakieś... Ale akcyjo, ale akcyjo. Także no one są ładne, ale po prostu bardzo jest dużo na tych mapach detali, które rozpraszają uwagę. I jest też taka kontrowersja, że przez to, że ta liczba tych detali na mapach jest taka dość duża, to jest nowa wersja mapy... Kurde, teraz się pewnie pomylę. Nuke, nie? Tak, nowy Nuke jest. Jest nowa wersja Nuke'a, dość konkretnie mapę przemodelowali. Troszkę tam się miejscówki pozmieniały. Jak ktoś gra pierwszy raz tak jak ja grałem, to może być troszkę... może być troszkę zaskoczony. A czy mi się generalnie ta nowa wersja... Mi się ta nowa wersja Nuke'a podoba.
Tylko że niektórzy mówią, że bardzo im spadły klatki. Słyszałem takie opinie, że na przykład są ludzie, którym tam ze 100 klatek spadło do... Ze 100 klatek spadło na przykład do 50, nie? Albo nawet niektórym do 30. Nie wiem, no ja czegoś takiego nie zauważyłem. Może dlatego, że no nieskromnie przyznając, posiadam komputer, no nie jakiś strasznie słaby, także może tego nie odczułem jakoś mocno. Ale no po prostu, no wierzę, że z racji na ilość tam detali, bo tam naprawdę niektóre pomieszczenia zostały powiększone w tym sensie, że na przykład zrobiono jakąś blokadę w stylu szklanej ściany i tam po prostu na przykład jak się idzie na pochylnię, tam od kurnika na pochylnię, to tam tak jakby ten korytarz jest przeszklony i widzimy tam całe duże jeszcze pomieszczenia, których nie było więcej. No a to wszystko jest, moi drodzy, moc obliczeniowa, no i to wszystko nasz sprzęt musi przerobić, także no nie ma przebacz w tej materii. Wow! Nie ma przebacz. Także no faktycznie FPS-y mogą ludziom szczególnie ze słabszą konfiguracją tutaj, moi drodzy, wow, spadać trochę, albo może nawet więcej jak trochę. No nie wiem, napiszcie mi jak to jest u was, bo zakładam, że jednak większość z widzów, znaczy większość z was jesteście graczami CS-a, nie wiem czy takimi, czy bardziej niedzielnymi, czy bardziej może jakimiś takimi prosami jesteście, że tam macie rangę gołąb w zbożu, albo lepszą. No, a propos rang, właśnie, odnosząc się do rang, to nie wiem, moi drodzy, czy was też tak potraktowali brutalnie, ale na przykład ja w CS-ie... No dobra, ja w CS-ie spadłem, moi drodzy, spadłem, tu jest w ogóle walka na krótki dystans taka. Ja w CS-ie spadłem z Golda 4 do Srebra 3. Także no, spadłem, że tak powiem, bardzo mocno i byłem aż zdziwiony. No, rzekomo było to tak, że za dużo było ludzi w globalu i chcieli jakoś ten stan rzeczy zmienić. No to powiem wam, zmienili. Zmienili go bardzo diametralnie. Znaczy wiecie, no mnie to tam trochę, no... Nie płakałem. Nie płakałem z kuli tego... Nie płakałem z kuli tego w nocy do poduszki, no bo wiecie, nie jestem jakimś wybitnie hardkorowym graczem CS-a, wręcz przeciwnie. Bardzo niedzielnym i pykam sobie w niego od czasu do czasu relaksacyjnie. Znaczy staram się relaksacyjnie, ale wciąż często dochodzi u mnie do tak zwanej irytacji. A jak na mapie, której nie znam, to nie idzie mi tak nawet super źle. Pewnie mi napiszecie, że celownik wyżej. Ja wiem, no. Ja go nie umiem trzymać wyżej. Ja mam taką myszkę ciężką, że mi ją po prostu ściąga do dołu, wiecie? I ten celownik mi bez to idzie na dół. No nic na to nie poradzę. W ogóle... A! Kurde. Jakbyście chcieli, moi drodzy, na przykład podarować mi jakieś skrzyneczki, czy coś takiego, zawsze możecie napisać na Facebooku. Dogadamy się. Ja zawsze wszystko chętnie przyjmę, także jakby ktoś czegoś się chciał pozbyć na rzecz Niklausa, walcie na Facebooku jak w dym, bez obawień, jak to mówił Wiesław W. Czy tu jest? Aha. Myślałem, że tam będzie wróg. Gdzie masz tego kałaszka? Oni tu broń nie... Aha, bo tu nie zostawiałem oni broni. No, nawet się pnę się, moi drodzy, po tabeli jak stary wąż. Może nie jest to mój najlepszy mecz, ale KD w tym momencie 24-25, troszkę się pnę. Troszkę tam jednak, troszkę z tego bagna wychodzę, no nie jestem Izakiem w materii CS-a. Aj! Ale go tam poszczelałem na 68. A, bożycku. Z tym diglem fajnie się gra. Znaczy mi się fajnie gra. Nie używam w ogóle tego rewolwera. LOL, ej!
Jakiś haks. Ło! To nie ja go zabiłem. Wyglądało jakbym to ja go zabił, ale nie ja. Także no, czy to jest powrót Niklausa do CS-a na dłuższą metę? No, raczej chyba nie. Chociaż może na live'ach, na streamach, na hitboxie sobie czasem pykniemy. Nie mówię, że nie ma takiej możliwości. Jak mogłeś zabić mojego kolegę? Aj! Nawet nie wyrwał ode mnie shota. Dobra, spróbujemy sobie z augiem. Wśród prosów tak zwana broń dla niewidomych. Że to niby tak łatwo w niego zabić. No łatwiej, no bo ma celownik, no. Fuck you. Patrzcie jaki niekulturalny. Twitch, oczywiście pierwszy Twitch, ten Twitch. Fuck you. No. Czy będzie drop? Nie ma dropu. It's $200. Oh my god. What the fuck? Dude. Paszą na chuj! Oh my god. Tyle ode mnie, moi drodzy, tyle ode mnie. Co mogę powiedzieć, no. To tyle by było w klimatach CS-a i jego nowej operacji mapki Coast. No jak wam się podobał film, zostawcie łapkę w górę. Zapraszam was, moi drodzy, do polubienia fanpage'a. Zapraszam was na streamie na Hitboxa. Streamy, które są codziennie. Zapraszam pobrać sobie powiadamiacz o streamach, żeby wiedzieć dokładnie, bez żadnej innego źródła informacji, kiedy one są. To tyle. Ja wam dziękuję, żegnam się. Elo!